Ma bi xêr, reyambazên, ma bi xêr, şarê ma, miletê ma, ma bi xêr. Şima rê zaf û zaf silamonê xo yê germinon erşawena. Înşallah şima rindî hewlî. Şima ma persenî, ma zî rindî hewlî û cuyên. Şarê ma kongre partîyê ma ra pê tey kês û tey pêr wazên asmîn miletê ma dir hewranê xo yê sîyeyon û leyminon biçarnê. Ma inî peron û inî keson ra esla destûr nidonê, îzin nidonê. No dereq de partîyê ma pelê xo yê web de yo nuşte eşkerakerdiş neşir kerdo, ez wazena şima rê ew nuşte û neşir biwanirî. Merhaba kıymetli takipçilerim, sevgili halkımız, halklarımız, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Partimiz DEZAPAR'ın kongre sonrasında bazı kesimlerin ve kişilerin itibarsızlaştırma yaklaşımlarını, önden arkadan konuşmalarını biliyoruz, takip ediyoruz ve onları kınıyoruz. Bunlara yönelik, bu yaklaşımlara yönelik, bu sahtekarca yaklaşımlara yönelik partimizin web sayfasında açıklamamız paylaşılmıştır. Ben o açıklamayı izninizle okumak istiyorum. Kamuoyuna zorunlu açıklama. Siyaset, çete, mafya ilişkilerin aleni şekilde ortaya döküldüğü bir dönemde partimiz DEZAPAR'a yönelik korkakça ve çetevari mafya yöntemleriyle gerçekleştirilen saldırıları şiddetle kınıyoruz. Bunlar tesadüfi değildir. Asla amaçlarına ulaşamayacaklardır. Hiçbir güç partimiz DEZAPAR'a saldırarak mafya, siyaset, bürokrasi üçgeninde ortaya çıkan bu çürümüşlüğü gizleyemez. Bu çürümüşlük üzerinde inşa edilen yoksulluğu, yolsuzluğu ve topluma dayatılan çözümsüzlüğü görmez kılamaz. Zaza halkını bu karanlık saldırgan zihniyetin inisiyatifine terk etmeyeceğiz. Kaos ve kargaşadan beslenen kesimlerin hesaplarını boşa çıkaracak, demokratik siyaset çizgimizdeki ısrarımızla ortak mücadeleyi büyütecek ve başta Zaza halkı olmak üzere tüm Türkiye halklarını bu karanlıktan çıkaracağız. Zaza halkının ve ezilen tüm halkların umudu DEZAPAR bu kağıttan kaptanların planlarını yerle yeksan eylemiştir. Çetecilerin maskesini düşürmüştür. Demokrasi Zamanı Partisi Merkez Yürütme Kurulu. Saygıyla arz ediyorum.